Ныр та республикӕйы сӕйрагдӕр спортивон цауы тыххӕй. Куыд зонут, афтӕмӕй абон Дзӕуджыхъӕуы арӕзт ӕрцыд профессионалон боксы изӕр. Рингыл тохы бацыдысты авд уӕзы хӕцӕг 18 спортсмены. Ӕппӕтадӕмон турнир боксӕй Ариана Бокс ӕрбамбырд кодта ресторан Дендрариум-ы бирӕ адӕмы. Дзӕуджыхъӕумӕ ссыдысты Камерун, Китай, Гуырдзы, Азербайджан, Украинӕ ӕмӕ Ираны богӕлттӕ. Ерысты архайдтой цыппар ирон боксеры дӕр. Алчидӕр сӕ равдыста йӕ арӕхстдзинад. Сӕйраг ӕмӕ цымыдисаг тох уыд ирон боксер Челӕхсаты Таир ӕмӕ украинаг спортсмен Игорь Пилипенкойы хсӕн. Уыдон хӕцынц ӕппӕты уӕззаудӕр уӕзы. Вазыгджын у уый, ӕмӕ ацы тохтӕ сты рейтингонтӕ, ома спортсментӕ сӕ уӕлахизы руаджы фӕхӕстӕгдӕр уыдзысты боксы рӕттӕм. Ирон богӕлтты тренер у Сланты Виталий. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, нӕ спортсментӕ сӕхи хорз бацӕттӕ кодтой. Профессионалон боксы изӕры уазӕг у зындгонд боксер Гасситы Мурат дӕр. Мураты хӕс уыд рингыл фембӕлдтӕ иуӕн аргъ раттын. Ерыстӕм бакӕсынмӕ сӕмбӕлд Хуссар Ирыстоны делегаци дӕр, йӕ сӕргъы Бибылты Анатолий, афтӕмӕй. Мадзал бабӕрӕг кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Боксӕй ерыстӕ комкоммӕ эфиры ӕвдыста нӕ телеканал. Райдыдтой изӕры авд сахатыл.